Yn y redig yma. Di bod yn gael go ati. Falle yn y llai Warstyn Show yn i ni'n gweithio arno fe. Fi credu bod fi wedi mynd bach yn bell mewn co. Cwpl o cwysi. Yeah, cwpl o cwysi yn bell draw, ond sy'n y boi drws nesa'n poeni rhyw lot fawr. Mae'n oreit. Newn ni nawr. Ie, cario ymlaen, na fi ni nawr. Mae bach o crap job da fi mynd hyn yn canol. Ni'n pallu llanw mewn quite reit, e wir arad heb gloywi. Os o monthig aradol. Mae'n gweithio'n oreit, mae'n dechrau gloywi yn bach. Na. O, good sport. Mae'n alright. Glos a blan. Cadw mynd. Cadw mynd. Cadw mynd. Lan fyna. Wel, na job fi'n fi de. Beth yw e? Lowest valleys, highest straw. Twod, fi wedi colli pwynt amdano benni'r ffordd rong. Sa i wedi cael grading eto, ond mae'r judges wedi gweud na thai. Sa i'n deall dim amdano match ploughing. A ni jyst am gael neud bach o redig, so... Na. O, sa'i ots, fi'n... Fi di neud wath, y pobol di neud wath nag ydw i di neud arno'n gweithiau, so... Na. Ni edrych yn digon da.